Ngaˬ lehˬ hpaˇ hk'aw chehˇ ve Caˬ uiˍ meh ve yoˬ. Caˬ uiˍ meh ve yoˬ. Ponˬ taˉ htaˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo 15 hk'aˆ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh, hkuˉ 13 hk'awꞈ te-a ve yoˬ le. Hk'e leh, hkuˉ te htaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ maˬ maˇ suhˍ sheˍ htaˇ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui hk'aˆ yaˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'aˆ yaˇ htaꞈ piˇ leh ngaˬ hui 15 hk'aˆ ve awˬ hk'aw lo hiˉ hk'aˆ hk'e ngaˬ shaˉ hoꞈ yuˬ teh piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Hk'e leh shaˉ hoꞈ yuˬ teh piˇ leh, ngaˬ lehˬ teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'ai leh hkuˉ hpehꞈ ve pa taw teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'ai leh shu yaˇ fiˍ taw laˇ ve yoˬ le. Hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ yaˇ fiˍ taw laˇ ve, yaˇ maˆ taw laˇ ve yoˬ. Taw laˇ leh, yaˇ fiˍ dawˬ yaˇ maˆ dawˬ hk'e te hk'e te leh, shu chaw uiˍ kaꞈ laiˉ pawˆ k'oˆ laˇ ve, nawˬ yaˇ fiˍ dawˬ yaˇ maˆ dawˬ k'o, hkuˉ kaꞈ maˇ g'a te-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ ve hk'e kaꞈ, ngaˬ maˇ na leh yaˇ fiˍ yaˇ maˆ tiˉ dawˬ leh hk'e te leh hkuˉ kaꞈ maˇ te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yaˇ fiˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a dawˬ le. Yaˇ fiˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a dawˬ leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ geh ca guiˇ leh yaˇ fiˍ ca dawˬ-e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ ca dawˬ la ve, ca lawˬ dawˬ la ve htaꞈ shu hiˉ jaˇ ve pa taw, shu kaꞈ naꞈ uˉ kaꞈ daꞈ leh maˇ te laˇ, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te laˇ-oˬ le. Awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te laˇ leh, hk'e te leh, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te laˇ, maˇ te laˇ leh, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ htaˇ shu mawˇ a mvuhˇ de lo yaˇ fiˍ tawˍ ve, yaˇ fiˍ tawˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ leh, te leh le mvuhˇ na daꞈ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ na leh mvuhˇ yaˇ fiˍ ca tawˍ-e k'oˆ piˇ leh, ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw k'oˆ piˇ leh, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ, a, nawˬ mvuhˇ ca tawˍ-e k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le nawˬ tawˍ ve awˬ maˇ g'aˇ k'oˆ ve le, maˇ g'aˇ. Tawˍ ve tiˉ k'o shehˆ awˇ pawˆ tawˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ pawˆ awˬ suhˍ g'a ca tawˍ-e leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ tiꞈ kaꞈ tawˍ laˇ ve shiˉ yoˬ kaꞈ teˇ nyiˇ pawˆ tawˍ ve yoˬ. Maˇ g'aˇ, maˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ g'aˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ teˇ ca yehˬ k'a awˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve, chi teˇ pawˆ mvuhˇ G'uiˬsha tawˍ laˇ ve ceˇ k'oˆ piˇ. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ lawn k'ai maˇ suhˍ leh G'uiˬsha tawˍ laˇ ve k'oˆ ve ceˇ g'a kaˇ leh, teˇ g'aꞈ na leh mvuhˇ yaˇ fiˍ ca tawˍ ve, mvuhˇ tawˍ leh mvuhˇ teˇ ha pa tawˍ ve awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ ca tawˍ ve mvuhˇ gaˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi hk'e ngaˬ maˇ tu gaˬ-oˬ ve yoˬ. Yaˇ fiˍ mvuhˇ gaˬ ve maˇ g'a dawˬ ve htaꞈ maˇ tu gaˬ-oˬ, maˇ tu gaˬ leh, saˍ laꞈ hui teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ kaꞈ, a, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ laˇ mawꞈ ni dawˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ teˇ hkawehˇ puiˉ teˇ hkawehˇ te leh, shehˆ nyi, shehˆ nyi hpu aˉ gaˬ leh G'uiˬsha-oˬ k'oˆ piˇ ve, shehˆ nyi ceh ngaˬ htaꞈ yuˬ nuˇ laˇ loˬ, nuˇ laˇ nuˇ tcuh laˇ loˬ. Shehˆ nyi hk'awꞈ nawˉ paˆ awˇ nyi ve gaˬ k'o, iˉ kaˆ hehˉ gaˇ leh nyi ma pa laˇ loˬ k'oˆ piˇ leh, shehˆ nyi peuˬ leh awˇ nyi ve gaˬ leh iˉ kaˆ hehˉ gaˇ la ve hk'e te, iˉ kaˆ teˇ hkui teˇ hkui hehˉ leh, hk'e te hk'e te leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi hk'e te pa la leh iˉ kaˆ hk'e te hehˉ leh, hk'e te daꞈ la ve yoˬ. Teˇ ha pa awˬ hk'aw daꞈ la leh, aˉ hkawꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Aˉ hkawꞈ k'awꞈ la leh, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o le, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a leh maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na g'a ve pa taw, k'awꞈ paˍ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˆ maˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a na yuˬ leh te pa taw, te chi hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw le, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le yawˇ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, g'a suhˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ yaˇ fiˍ ca tawˍ-e ve kaꞈ le, shehˆ nyi peuˬ awˇ nyi ve awˬ hk'aw lo k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ tu gaˬ laˇ tuˬ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ loˬ k'oˆ leh bon lawˬ leh hk'e te lawˬ ve htaꞈ lo, awˇ nyi ve gaˬ leh tu gaˬ leh iˉ kaˆ hehˉ hkiˇ leh hk'e te daꞈ la ve yoˬ. Hk'e te daꞈ la leh, aˉ hkawꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a tiꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ la yoˬ le. Teˇ hkui hk'a tiꞈ G'uiˬsha chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw le, teˇ hkui teˇ kaˬ le le ha lehˬ bon hkawˇ te ve kaꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ liꞈ hpu maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ teˇ kaˬ le le kaꞈ ca henˇ gaˬ ve yoˬ, henˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ yaˇ fiˍ dawˬ, yaˇ maˆ dawˬ neˇ haiˬ ve kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi geh ca guiˇ maˇ gaˬ, yehˬ hawˉ yehˬ na kaꞈ ca guiˇ maˇ gaˬ. Ngaˬ ca guiˇ k'o, g'aꞈ shu teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˬ hui aꞈ kaꞈ kawˆ ve yoˬ le. Shu mawˇ hk'awˇ la ve aꞈ kaꞈ kawˆ, shu mawˇ lawˬ leh lawˬ caˇ la ve aꞈ kaꞈ hkiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh nyi ma naˬ, nyi ma kaꞈ naˬ jaˇ leh yaˇ fiˍ tawˍ ve a mvuhˇ de lo k'oˆ ve htaꞈ g'aꞈ na leh tawˍ k'ai leh, chi teˇ hkui hk'a tiꞈ G'uiˬsha chi teˇ maˬ k'awꞈ sheh yuˬ laˇ ve pa taw le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ leh daꞈ la ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a tiꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, bon maˇ lawˬ hkawˇ nawˇ leh ca te toˇ maˇ k'oˆ, shehˍ geh kaꞈ maˇ pfuhˇ cawˇ cawˇ kaꞈ pfuhˇ laˇ ve yoˬ le. Bon hk'a leh lawˬ taˉ leh tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, pfuhˇ cawˇ ve leˆ jaˇ ve yaꞈ k'aw yaˆ jaˇ kuiˬ kaꞈ maˇ pfuhˇ ve kaꞈ te laˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn yawˇ ve awˬ lawn suhˍ tuˬ ga laˇ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ le le, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tuꞈ ve haˍ ve laiˉ pawˆ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ pawˆ bon lawˬ maˇ g'a, nyiˇ pawˆ bon lawˬ maˇ g'a, shehˆ pawˆ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ piˇ a ve teˇ haˉ htaˇ, teˇ haˉ ma mvuhˇ yeˬ hpa maˇ ka, daꞈ miˉ kaꞈ maˇ ka, miˉ jawꞈ kaꞈ nehˆ peu eˬ leh teˇ haˉ ma te leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh hkui tcuhˉ teh bon lawˬ piˇ a leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laꞈ haˉ pui a laˇ ve, laꞈ haˉ pui a laˇ leh le, miˉ jawꞈ nawꞈ nehˆ ve kaꞈ suhˆ baˬ leh k'awꞈ hteꞈ toꞈ laˇ ve teˇ hkui liˇ a k'awꞈ toꞈ laˇ ve a miˬ duiˇ a k'awꞈ te teˇ haˉ ma gawˇ leh g'a zuhꞈ leh mvuhˇ hk'a htiˇ k'awꞈ g'a zuhꞈ a ve yoˬ le. Hk'e te leh aˉ hk'aw k'awꞈ la ve na nyi ve yaꞈ puiˉ teˇ haˉ miˇ yeˬ laˬ ve teˇ hkui hk'awꞈ htaˆ hk'e teˇ yanˇ puiˇ ve le k'oˆ piˇ leh, miˇ yeˬ laˬ ve teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ k'oˆ ve ngaˬ hui k'awꞈ la htaˇ kaꞈ nehˆ te a laˇ ve laˬ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ oˇ ngaˬ hui haˉ kuiˬ awˬ ti lo chaw naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e laˬ leh bon hk'a leh lawˬ a leh puiˇ laˇ ve chaw teˇ haˉ ma miˇ yeˬ maˇ laˬ laiˬ te leh g'a zuhꞈ a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Shaˉ hkiˆ awˬ lawn tcuh ve awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ a ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ maˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw teˇ kaˬ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ le. Teˇ kaˬ le awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui suhˍ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ peꞈ pa la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ la-oˬ le. Peuˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ suhˍ leh shaˉ hoꞈ kaꞈ yuˬ teh ve kaꞈ, suhˍ hiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hoꞈ yuˬ teh leh, oˇ ve awˬ lawn kaꞈ maˍ piˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ law k'oˆ ve, chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a leh g'a k'awꞈ suhˍ laˇ ve chaw, oˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ law le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ law tehꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ chehˇ ve yoˬ le. Bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le.